Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima kan agtal na kayon. Tairogi tayon ti sarasarita tayo anapauluan. Ni Gideon kan dagiti tallugasot a soldado. Idiun una na apanawan, inikan ni Apo Dios dagiti Israelita iti lugar apag naedanda. Kalpasan ti panagkalkalautang da ijay letang iti mano atawan. Iso daytoy adiso ti inkari ni Apo Dios apag naedanda. Ngem iti panaglabas ti panawan nalipatan dan ni Apo Dios. Iti maysa nga aldaw ket ay, nabanog ako. Day, lakay. Ada kamut gaya man. Bakit? Mawawag. Ikanak man iti danaw. Mabit lang Ay, apaw. Nagrigat iti kastaw eh. Oh. Atoy, lakay. Agyaman ak. Ay, napaptiwaw ka bakit? Apay ngay, asaan mo akadwa ti anak ta nagawid. Ilipas na pa'y kanutar aramidon na. Tapno iti kasta kahit awanan ti parikaut. Kastaya. Wan bakit? Di na ngamin kahit amadanon dagiti kabusaw. Ay, pudnot ako namlakay. Amangan no umay da tayo mananrautan, kat alaan da dagiti trigo. Kanda dumapay nga apit tayo. Day tangarod mo ti pagamkak bakit? Ay, managdakdakas dagijay amidyano. Awan ti asida. Pudno day ta. Alaan da amin ang makita da produkto tayaw. Oray dagiti karnero kan baka tayo. Umay da pa yan takawan. Pasit nga ro doon tinabati ka dagiti dingon tayaw. Winlakay. Ay, awanan ati mabati ka na tayo no kasta ka na ayon. Ket no mapasamak ti kasta bakit? Da tayaw ti siguradaw nga agbiseng. Ay, wan. Imbaglakit din. Taad da nabati at trigo tayo asaan da na ala. Una, takasanomot nga may. Tunggal umadanen ti panagaapit. Rumaot damutin. Ket isudan ti mangapit kadagiti mula tayaw. Ay na, adan dagiti midyano. Umayda tayo manan rautan. Anya? Wen Gideon, umayda manan alaan dagiti trigo kuntaraken tayo. Agalibtak kayo, nana. Tapno iluman tayo dagiti apit kentingwan tayo. Ay, uuna yan ti kastoy mapaspasamak ka na tayo. Wen nga road, imayda tayo manan renaot. Kat ado manan tinalada nga apit tayo. Agraman dagiti dingwen tayo. Talaga asaan da tayo asardengan dagiti midyano. Nasken nga agridam tayo. Pudno dayta. Nasken nga agaliptak tayo. Ay, nakalipat tay nga minan kini Apo Dios. Pudno, nalipatan tayo ti agdayaw kini Apo Dios. Nalabit akasto ti mapaspasamak ka na tayo. Gaputan nalipatan tayo ni Apo Diyos. Kasano, kat kaaduan kada tayo. Kat agdayaw kini Baal adi Diyosan dagiti pagano. Saan laan ay ta? Agdaydayaw tayo pa yan ititidyosan ani Astarte. Sapay kumatatulungan na tayo ni Apo Diyos. Ina, mapan ko kitaan dagiti nakalembeng at trigo nga imula tayo jay bakir. Saan ka kuman arumar, anak ko? Huh? Wen, amangan no adda pala ang dagiti medyano. Di kay madanagan, ina.
Kabailak asalakniban ti bagik. Hanggang di mo maikat ti panagbutang kanyak. Agtalag kayo kumakanyak, ina. Ni Apo Diyos timang tarabay kanyak. Day tatipod no, ina. Nupod no taimbagam, anak ko. Apay nga rod nga intulok na mapasamak ka na tayo ti kastoy. Apay nga intulok na apatayon dagiti midyano, dagiti kakabsat mo di tabantay tabor. Laglagipon nyo, ina. Analiwayan tayo tagdayaw itinapudno a Diyos. Ti Diyos anang isalakan kada tayo itilatang. Kitaan nyo, ina. Saan ka di nga oray da kayo? Kan kastamat ten kini ama. Kat agdayaw kayon kadagiti na duma-duma at di Diyosen. Nalabit aga pumatlang iti aramid tayo. Isuan na upay ni Apo Diyos, kada tayo. Nakunakon, ina. Di kay agdanag. Agtalag tayo kumakin ni Apo Diyos. Sige, ina. Mapanakon. Agan-anad ka, anak ko. Joas, nasabat ko itay ni Gideon. Awit na dagiti usar na iti bangkag. Mapanak ano kita, ang dagiti mula na dita kabakiran. Kasta ka te. Ay, nagrigat ti kastoy asasaadan tayaw. Wan nga rod. Masapol amay lemeng dagiti mula tayo. Tapno saan makita dagiti midyano. Ultimo dagiti taraken tayo ading wine. Ket masapol ang nakalemeng iti kabakiran. Wan tano saan tayo nga ilemeng. Umay damot alaen. Saan laeng aday ta? Tinagikwada pa yan dagiti dagdaga tayaw. Kastamat tayo dagiti pagtaingan tayaw. Wan nga rod. Isu akaadwan kada tayo ti imma tayo. Ket da tayo mat. Dituyin kuweba tinagtaengan tayo. Saan tayon anawaya ang mga ramid iti kayat tayaw? Kaano nga tang agsardeng ti kastoy nga aramiden da kada tayo. Jack amaw. Ang sapay lakuma. Kadumteng to ti aldaw ama parmagmutlangan dagita amidyanaw. Ket maisubli kada tayaw dagiti inaguman da asa ni kwa. Gideon. Sino ti mga yaayab kanyak? Kumita ka dito'y likodam. Lalaki. Puraw ti kaus na. Nag-alumanay ti boses na. Gideon. May saka anatured. At dati panagbuteng mo iti Diyos. Sika tinapili amang isalakan kadagiti umili kontra kadagiti midyano. Madaydayaw nga Apo Anghel. Kasano ka di ama isalakan ko ti Israel. Nakurapay ti pamilya ang naggapwag iti Manasi. Tulungan ka, Gideon. At daak to akadwayo amang parmark kadagiti midyano. Apo Anghel, mamati ak kada kayo. Mamati ak iti Diyos. Kaya't ko mga itad daytoy na numuadaton ko kada kayo. Agyamanak, Gideon, nasinaw at talaga ti pusom. Akseptarek dagito'y adaton mo. Dagiti datan ko. Singgan. Apa mo nyo niggaman ti Anghel. Pudno at ti kasarita kita. Kat di Apo Diyos. Kasano itang daytoy. Nakitak ti roba ti Apo na marswa. Amangan numatusaak. Saan ka ngagbuteng, Gideon? Kapya ken tal na ti addaken ka. Agsipod ta addaak akanayon ken ka. Madaydayaw nga Apo Diyos. Anya ka diti kayat yung aramidan. Sakbay amakiranget kayo kadagiti midyano.
Kaya't ko mga ibagam ken kumbinsiram dagiti umili at ang likodan da ti panagdayaw da kadagiti Diyosen. Matungpal, madaydayaw nga apo. Naibagakon ka dagiti umili, at ang likodan da dagiti Diyosen. Kat kinumbinsir ko pa yan ida, ngam saan dalat ta anamati. Wen nga rod, anya nga tano dadaulan tayo dagiti Diyosen nga inaramid da. Anya? Wen Gideon, mangsapula kadagiti kakadwata amapan kadagiti templo, ngayan dagiti Diyosen, ket dadaulan tayo. Sige, mayatak iti daytaan ako nan. Orayin tayo rumabi ket narnikan ton dagiti tao. Isunton ti panang dadahal tayo kadagiti Diyosen. Oh my God, sumrok tayo ti templo. Irugiyo na dadailan dagiti Diyosen. Sige kakadwa, tulungan tayo ni Gideon. Tulungan tayo kami dagito. Umay kayo kakatwa! Tatanggalan tayo ng Diyosen! Teka nyo! Dahil Gideon. Apaman ang madadahal tayo dagitoy. Mapantayo pa iti sa bali at templo. Kat dadailan tayo dagiti patakder da Diyosen. Sige Gideon. Mangipatakder tayo iti baro nga altar para iti Apo Diyos ti Israel. Wan, Ornungan tayo dagiti kayo a Diyosen, adinadahal tayo. Kat puuran tayo. Isuntumat ti pangipuuran tayo iti baka adaton tayo. matungpal Gideon. Dagiti Diyosen tayo iti altar. Nadadahal da amin. Asino ka diti nangaramid iti daytoy? Ni Gideon, tinangaramit iti daytoy. Gideon nga anak ni Joas. Joas! Irwar mo ni Gideon, tapatayin mo eh! Juan! Kapot at dinadaol at imahe ni Baal. Kan Astarte at Diyosen me. Apoy at tulungan nyo ni Baal. Napudno at Diyos ni Baal. Kat makaamo namang tulong iti bagina. Kat dosaan na no asino man tinangaramit iti kasjay. Umayo na kitimbagan ni Joas. Napagnumat lang ang Diyos ni Baal. Kat natusa ko man ni Gideon. Pudno dayta. Talikodan tayo ngaminan tagdayaw kadagiti Diyosen. Agpaiso dayta. Kat agsubli tayo iti pudno a Diyos. Anang isalakan ka na tayo. Ijay lutaan. Maskin amang kita tayo kadagiti maingal a lalaki a sumurot kanyak. Amakirangit kadagiti Midyano. Yung kasanungay Gideon. Oreta dagiti mayat asumurot ka tayo. Awan mo't aramatan tayong armas. Di ka madanagan. Mangpantay tayo kadagiti armas tayo. O sige Gideon. Tulungan da kang agsapul kadagiti agbalin nakakadwa tayo alumaban kadagiti Midyano. Apo Diyos, addan tinaornong ko a maingal a lalaki. Tumulong alumaban kadagiti Midyano. Ikandak ko maiti pagkakitaan. Amaparmak mi dagiti Midyano. Saan ka kumaama kaungit kanyak? Apo, ti kayat ko pamanagnak, kat babaen ka dagito'y buok ti karniro. Agtalinaid anamaga. Aginggat bigat, asaan amabasa itilin naaw. Kitaag man no napudno ni Apo Diyos iti karina. Dagiti buok ti karniro. Nagtalinaid da anamaga. Agyaman na ka, Apo Diyos. Ita, sisasagaan na kami ang makirangit kadagiti Midyano. Gideon, Agdangdangagak, Apo. aduunay dagiti soldados mo. Numaparmakyo dagiti Midyano. Amangan no ibagada anangabak da, gapulaeng itipigsada. Damagam kadakwada, no asino dagiti adadwa-dwana, amakilaban, ket pagawidam ida. Matungpal, Apo. Apo,
Adda nabati asa nga 10,000 a soldado. Adu payla ang dagiti soldados mo. Inton bigat, itugot mo dagiti soldados iti ayan ti bantay, nga asidag itinalitnaw nga ubog. Ijay mo asubukan, no asino kadakwada ti mabati a soldadom. Dagiti uminom a nakaparintumang, ket pagawitem. Dagiti uminom a nakatakder, asi sasagana a nakaigam iti gayang, ken kalasag. Ket iso dagitoy ti ikuyog mo, a makiranget. Apo, adalaeng nabati at lugasot. Husto daytan a bilang ti soldadom. Agsagana kayo, ket makiranget kayo, kadagiti Midyano. Kagadwa! Nasken alawlawan tayo dagiti Midyano! Sige! Ket parmaken tayo ida! Parmagan tayo dagiti Midyano! Sagan tayo amin ita! Gideon anak, dakkel ti yaman dagiti umilikan ka. Saan asyak ti pagyamanan da? Ni Apo Diyos. A Diyos ti Israel ti pagyamanan da. Iso tinangtulong ka na tayo. Punot ako nam kay John. Nangag ti Apo ti kararag tayo at tulungan na tayo kuma. Kat isalakan na tayo kadagiti Midyanaw. Talikodan tayo kumandag iti dakas nga ramid tayo. Saan tayo niya agdayaw kadagiti di Diyosen? May salaeng tipudpod no a Diyos. Pinarmak dagiti soldados nga indaulwan ni Gideon dagiti kalabanda a Midyano. Kat naisubli kadakwada dagiti sanikwa ken dagada. Manipod idin nawayadan kat awan ti mangriribok kadakwada. Nagsublida nga agdaydayaw ken ni Apo Dios. Bueno bing ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Maya Santos. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet ken agnaknakman kayo, aggagat ken agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.